Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé onoráre Gazar ceasefire, mane jong bon, háit dinolla jong bon goríbo zibá hotá hoór, íbar babote dar hámla goijjé inor report só onoráre hoiyúm, yá bade Iranor babote kessú ar endilla Pakistanor babote kessú hóbor asé, inore hoiyúm. Te onorá foila cúrut onorá report ziyán dekór, yíanor mazé Donald Trump or torfóttu hoiyé dé Israel razi óiye, Israel razi ói giyói, agree ói giyói, háit din ceasefire goríbolla buli en hoiyóre hoiyé bái. Report yíanor mazé arekkán sobse dhoóñr hotá hoiyé dé Donald Trump or torfóttu yían óilde Hamase deal ibáre accept goró. Yáttu aró bála endilla deal no faibá en hoiyóre bái, Hamasore accept goró en hoiyóre Donald Trump or torfóttu dhomki diyé bái. Endilla ekkán jinis buzá zadde bái, Hamasore accept goró, mane tuáñra e deal ibáre mano. En hoiyóre hoór, yáttu aró bála deal ar no faibá. En hoódde óile aicó ekkán jinis muúntu no aiyé dé yían óilde, zibá háit dinor ceasefire ór, ibá keén keén gorí ódde, process ki, mamela keén óibo dé, bodola bodoli keén óibo dé, inor babote honó hotá muúntu no aiyé, hotá buijjó né bái na? Kintu ibá Kotorottún no hoiyé, ar házir Ijipottún yar age, Ijipor foreign minister e hoiyé hoiyóre añí onoráre hoiyí yar agor report or mazé. Te ekkán jinis yían Donald Trump or torfóttu Hamasore dhomki don mani aicó foijjonto Hamas agree no óiyo. Asé Hamas agree óito buli Hamase elan goittó, kintu Israele accept goijjé dé. Háit din jong bon goijjum. Te process zibá hotá, bodola bodoli hotá asé, íba zodi cúndor no ódde óile, Hamase zendilla hoór, Israele zendilla hoór, hotá duní dhañr goi milile na toi ki óibo, en agree óibo. Hámakkata cúndor óibo. Israele zeén mone hoó, endilla zodi corot ókkol ragadde óile, corot ín mutabek zodi háit dinolla buli ki de jong bon goródde óile, Hamase bilkul no manibo. Hotá buijjó né bái? Hamase Israelor faida, beci faida ódde endilla zodi deal ódde óile Hamase no manibo. Kintu duní mikká faida ba foribo. Hás gorí yar age lóti ekkán hotá muúntu Hamase raké dé hotá yían óilde, Israelor torfóttu zaga ziín kobza gorí Gaza mazé Israelor IDF ókkol, military ókkol góille gái, zaga ínottú neli zaga foribo. Kintu yían bái añí agor hotá hoiddé, kintu Hamasor torfóttu ehón corot yían hoiyé ki no hoiyé añí hoi no fari, kintu aicó Hamasor torfóttu accept no gorí. Óito fare accept goríbo no goríbo, yían fisóttu bái onorá oinno hóbor mai onorá hoiyúm, goijjé dé óile tó hámaka hoiyúm. Kintu aicó Hamasor torfóttun ibáre proposal, ibáre háit dinor ceasefire ibáre accept goijjé dé yíanor elan no goré. Kintu Donald Trump or torfóttu dhomki ziyán diyé bái, yían ekkán jinis buzá zadde, Hamase no goríbo fúañlla en hoiyóre ekkán buzá zar, kiyólla hoilé. Ar Hamas ól endilla Hamasottún faida ódde, Folostinor Gazar maincólla faida ódde, endilla zodi háit din ibár mazé bec faida Israelor no óire, endilla duní mikká fúañnna fúañnna faida ódde, endilla óito buli Hamase accept goittó. Hotá buijjó né bái, ya deri no goittó. Israele gorí félai, Hamase gorí félai. Kintu aicó Hamase no gorón mane buzá zadde, Israelor bec faida ódde endilla gorí Donald Trump or torfóttun goijjé fúañlla lager bái. Kiyólla Hamase aicó foijjonto accept no goré, yíanolla buli ekká buzá zar. Te bái, beca beci sintar hóbor óilde Israelor torfóttu deal or babote tó hotá ókkol hoór, accept goijjé buli hoór. Kintu Hamase tó elan no goré, ese pace cúru no óiyo, kintu onorá só Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya aijjó sair zon mara giyé, er bútore dui zon gura fuain bái. Sair zon manúic mara giyé ekku hámlar mazé, er bútore dui zon gura fuain. Kintu ek zagattún hámla bon goríballa háit dinolla hotá hoór, kintu ar zagattú, ar zagattú, Israelor torfóttu aicó foijjonto hámla gorát asé. Onorá report arekkán só, ziyánor mazé hoódde, óde arekkán alok zagar mazé hámla goijjé. Hámla goríle óde só zon manúic mara giyé, ek zagar mazé sair zon mara giyé, ar zagar mazé bái só zon manúic mara giyé. Gaza mazé Israelor hámla zoriya refugee camp or uore hámla ókkol gorér Israelor torfóttu. Te bái Israel hoódde, Israel de Amerikare biccác gorá hoódde bái beci duk, bilkul biccác gorá no zai, beca beci munafek ókkol bái, buijjó né? Te bái Donald Trump or torfóttu kintu Israel hoó, kintu aicó Hamase no hoiyé, pace yían hoi no faribó dé guarantee óire, Hamas loiyóre Israelor deal óibo. Yían hoibar bilkul nái bái. Kiyólla hoilé Hamas torfóttu aicó elan no goré, ar sóiyi zodi mamela deal ibá ódde óile Donald Trump e fura duniyai bola zori sibiyóre endilla gorí goittó sar, endilla fare bái. Hamasore mojbur gorí felaiyóre, sairó mikká tó sibiyóre, buijjó né bái, Arob decor ata sibai baiyóre, endilla gorí deal gorá bái fare, bola zori Hamasore deal ibá gorá bái fare. Hálot buzá zai kiyólla hoilé Donald Trump zibá asé, ite Israelor support olla buli bout kessú gorí zar. Te bái kintu ek mikká tó soler hotá, ki soler dé? Há, lorai bon goríbar hotá, kintu onorá só Israelor torfóttu aijjó hámla gorónor zoriya sair zone de só zone, 10 zon, 10 zon lóti manúic sirif dui hámlar mazé mara giyé alok alok. Endilla Israelor torfóttu fottín hánar uore, suracá de maincór uore hámla goré, endilla alok alok aró zaga ókkolor uore hámla goré, ziyánor zoriya aró manúic ókkol mara giyé. Te endilla Israelor torfóttu hattát kintu hámla gorát aijjó foijjonto asé. Te bái ekkán sobse dhoóñr report óilde onorá hoilam dé zibá uggwá group Amerikar de Israelor torfóttu private uggwá NGO re hána baríballa buli hoi eilla Gaza ma gólai diyé de asé, íba hána baríloti, buijjó né, report mutabek 600 or uore Hána suraitó aiccé de endilla maincóre Israel ottu hámla gorónor zoriya, en zibá hána baredde zaga inor uore hámla gorónor zoriya 600 or uore manúic mara giyé. Report mutabek onora asé, report or asé, endilla 4278 zon foijjonto manúic gáil. 4278 zon manúic, buijjó né, gáil óiye, 600 or uore manúic mara giyé. Ei private NGO ibá Amerika de Israele banai zibá gólai diye Gazar mazé bái, ibá ei hána dellóti Gazar bútore. Endilla gorí onora sóbai ibá furafuri uggúa zal. Hána zibá debe endilla búka maincóre, buijjó né, mane hánar laloc diyóre dola gorí bade Israel ottu ibá hámla, Amerika de Israel ibá uggúa duniya style loi debe. Beca beci Gazar manúic ókkol mara kibábe za, buijjó né bái, endilla gorí maribálla bóli ibá uggúa noya style loi de. Kiyólla hoilé bái, Folostin manúic ókkol zun asón asóle ehón ítara bekkún fúañti dola ói no táke. Alok alok zargún te sira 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 kiyólle mane hámla goijjé, mane ek hámlar mazé ekzon duizon mara zar, endilla uggúa hotá asé. Kintu Amerika de Israele folosi goríyore ei private NGO ibáre hána baríbolla bóli Gazar mazé tomar gólai diye, ítara hána ókkol dahái dahái kiyólla Folostin manúic uno 2 mac age lóti búka, buijjó né bái, ítara hálot onora bos imma dekór, samman de añdí gan kessú nai bái enar. Buijjó né bái, hondilla hottor manúic ókkol dekíle bái dil fari zagói. Te endilla búka maincóre hána der hoilé moto bái manúic bekkún yó thala zagói, yó thala zaile moto Israel torfóttun, noóile direct zin tank ar asé, tank ottu direct hámla goré, hámla goré, ekku hámlar mazé 20 zon, 25 zon manúic mara za, noóile direct gun loire open fire gorí di, open fire gorónor zoriya 10, 20, 25 zon manúic ekku hámlar mazé mara za bái. Hána surai di giyé manúic zun dua gorí hánar talace, buijjó né bái na, fanir tirase, hána iye, wacca tiracca, buijjó né bái na, endilla giya zuguri tara de mane dua hána fai, infalla hoi zade, endilla manúicor uore Israel torfóttun hámla gorí, hodún hodún manúic ókkol bái mari félaiye. Onora report sóna, report ma kiyó 4278 zon lóti manúic, NGO edin na goille de bái, hána baríbolla, buijjó né bái na. Toi 4278 zon manúic gáil ónne hoilé, 600 or uore manúic mara zane hoilé, onora yián loi buzá zar, ei NGO zibá hána barer, ei Amerika de, ya Israel ottu private NGO zibá gólai diye bái, ibá furafuri yián zal. UN or torfóttun hoiyé, iín bondo goríbolla bóli. Mana goijjé Israel de Amerikar mane hazi zibá group hána barer, ibá óilde manúic beca beci maribar hána zal búa goráiye tuáñra, hána ibá zal búa goráiye de manúic maribálla bóli tuáñra hámla ibá zibá gorór ibá bondó goró, en hoiyóre UN or torfóttun hoiyé, illa beca beci dhoóñr dhoóñr humanitarian manúic ókkolor giyalla faidalla zun ham goré de illa group ókkol asé, ítara yó beca beci NGO ókkole ei zibá asé onora hána baredde group zibá asé ibáre entú neli zaibálla bóli mana gorér bái. Kintu Amerika de Israele goddari gorí ham aijjó foijjonto gorát asé. Yar age aijjó 2 bosór illa genocide gorér, illa hána baredde process ibá loi manúic ókkol marat asé foijjonto asé, kintu tará bondó goríbar honó nam niyas nai bái. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr report óilde onora graph fán só, graph ot ma sailé onora ekkán jinis buzí faribá de, Israel edde Amerikaye larái bon goríbolla bóli deal gorér en hoór, kintu onora só, endilla aró, aró noiya noiya elaka ókkol Israel or zin IDF ókkol asé, ítarar torfóttu uottú asmanottú, mane uottú zaiyóre plane helicopter loi zai félaiye de habos ókkolor mazé onora só, habos ín Gaza mazé félaiye, ítarar torfóttu aró warning bair goijjé de officially, mane zin onora lal elaka hoóde guñça lal dekódde bái ene, yián óilde guñça elaka, buzó né, elaka yiánore sári ói, onora só hoikká zaibolla bóli hoóre, uggúa hoóre de tir mari diye, Gazar maincóre hoóde tuáñra lal elaka ze, tor maincé mane guñça Gazare tin borat gorí, dui borat elakare lal gorí félaiye, yar bade hoóde sel mari raikká zogói tuáñra, añára zaga inor hámla goijjum en hoiyóre. Toi bái, ene onora yar zin hoi mili Iran loi taallukot zin asé, inor hoi onora zibá dekór ibá óilde Erakor Prime Minister. Onora hoi faro de Iranor uore hámla goríbar somot Erakor air space ore Israel or torfóttun fusán no goríyore Erakor air space ore amnai gorí goddari goríyore illa estemal goijjé. Yiánor zoriya. Toi bái, Erakor torfóttun UN or mazé complain goijjé. Israel or torfóttun buzó né ki goijjé, endilla añárar air space ore amnai goríyore estemal goríyore Iran ore zibá hámla goijjé, añárar air space ore estemal goijjé, endilla ibá kanunor bainge añár decor uottú zaiyóre Iran ore hámla goijjé, en hoiyóre UN or mazé complain goijjé bái. Complain goijjé UN e ki goríbo? Onora to hoi faro UN e ki gorí faribo, UN ottu ki power asé? UN ottu power asé de bái, hon decolla UN ottu power asé bóli tháke buzó né, Arob dec ókkole, Amerika de Israel e muúntu UN kessú, kessú no, kessú no, sát át duwa no. UN kessú no, onora hoi faro UN kessú no diyan. Israel de Amerikar muúntu UN or mazé complain goille kessú no óibo bái. UN or mazé complain goille kessú no óibo. Toi kintu tará uggúa kanun hísabe UN or mazé ki goijjé, complain goijjé, mane kanunore bainge en hoiyóre hoiyé, complain goijjé UN or mazé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israel or arekkán dhoóñr kúlasa óiye, Hás gorí Israel torfóttu hodún manúic mori giyé, sóiyi report no fair, onora sóiyi report mutabek Israel torfóttu gáyel óiye de bóle manúic Iranor hamlar zoriya injure óiye de endilla manúic, gáyel óiye de endilla manúic 3000 ttu endilla manúic gáyel óiye hoóre hoiba, 3000 ottún baró becá beci manúic gáyel óiye. Endilla óile Israel torfóttu ziín mara giyé de manúic asé báin, onora 3000 manúic gáyel óiye de óile uggwá antas uggwá limit gorí onora buzí faribá Israel ottu hodún manúic mara giyé. Añár hísabe Israel ottún becá beci Yahudi ókkol mara giyé, kintu Israel torfóttu misá hotá, Iran torfóttu kintu 900 or uore manúic mara giyé, yián sóiyi báin. Full sóiyi report Iran torfóttu 900 or uore lóti, 930 zon lóti over. 930 zonor uore lóti manúic Iran or mazé already 900 or uore mun mator dur sóiyi report mara giyé. Israel torfóttu kintu Israel e 40 zonor uore mara giyé hoór. Kintu báin, ibá zibá gáyel óiye de manúic onora dekóra 3000, ibá mutabek zodi mafi só, Israel e ziyán manúic mara giyé hoór de zibá hotá hoór ar 40 zon, ibá bilkul misá hotá. Buijjó né báin, Israel torfóttu sóiyi report duniyaire no der, no der no zoriya aijja social mediar muúntu no aiyér. Kintu gáyel óiye de ziín asé, inor report muúntu aiccé, inor zoriya lok fa giyé de report or mazé onora dekó de report yián or mazé leká asé de 3000 or uore lóti Iranor hamlar zoriya Israel or manúic gáyel óiye, Yahudi ókkol gáyel óiye hoóre. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor yián óilde onora Pakistanor babote ziyán hoiyé yián báin. Hás gorí ziyán Pakistan asé, Pakistanor torfóttu hoiyé de, Pakistanor torfóttu hoiyé de, Israel e honótte, Israel e honótte ekkúra dua Pakistanor uzu, illa januaror dóre ziín tuttú suk asé, tuáñra ottún illa hóraf bura suk asé, iín loi Pakistanor uzu bilkul no sás, en hoiyóre hoiyé. Ar endilla kessú golti goródde óile, ek zora borabor dua Pakistanor hélaf kessú golti goródde óile, buijjó né, bilkul fora no zaibó. Mane ze honó zagar mazé, ze honó thaimot, ze honó mikká Pakistanor hélaf de ekkúra dua golti goródde óile, mane kessú hótara ham goródde óile Pakistanor hélaf, yiánoré fora bilkul no zaibó, yiánoré juab diya zaibó, en hoitó sádde, buijjó né báin na? Yiánoré bilkul fora no zaibó, en hoiyóre Pakistanor torfóttu Israel e domki di báin. Ei jiníc yián loi ekkán onora ki buzó? Ei jiníc ottu ekkán jiníc buzá aiyé de báin, bútoror hotá. Yián óilde óito fare Israel or torfóttu kessú Pakistanor hélaf kessú goríbolla sar. Etolla Pakistanor torfóttu e domki yián diya foijjé de báin. Yián óilde hotá opposite ulda báfi loile onora yián ekkán buzá foribó. Hár ekkán hóbor mazé yián ekkán báin añáttu antas óiye de. Onora kintu Pakistan, illa Israel or torfóttu, illa age Pakistanor hélaf kessú boyan diyé de asé de nái. Kintu Pakistan ottu yián don mani óito fare Israel or torfóttu kessú goríbo de yiánor dor asé, yátoba kessú goríbar plan Israel or torfóttu gorédde. Ótolla aijja Pakistan or torfóttu yián hoó foijjé de hotá, buijjó né báin? Kintu Israel or hotá añí onora ziín hoiyí noile baáttu hoiyí de hotá onora buzí faro hon. Hotá buijjó né? Te ótolla bóli ore kessú itarar torfóttu óito fare kessú endilla activity lora sora loi kessú buzí fare de óit fare Pakistane, noile aijja Pakistan or torfóttu report yián kiyólla diya forer, buijjó né báin? Ótolla Pakistanor uzu bilkul no sás, Pakistane honótte no foraibó, tui golti goródde óile, en hoi Pakistanor torfóttu domki. Toi báin, ekkán hóbor óilde, te zibá Israel or Prime Minister asé, itar torfóttu hoiyé de mani endilla aiyédde sátta mazé ite Washington zait fare, mani Amerikar mazé aiyédde sátta mazé zait fare, zibá aiyédde sátta asé, yar mazé ar Donald Trump loi dola óibo hoi, mani aiyédde sátta mazé Amerika zaiyum añí, yar bade Donald Trump loi dola óiyum, meeting goijjum, en hoiyóre Netanyahu torfóttu hoiyé báin. Te zaibo de óile ki goríbo báin, onora to hoi faro, Israel de Amerika dola ón mani ki óito fare, ar musolman decor mazé aró kessú goríbar, dhoóñr dhoóñr ham goríbolla, Iranor uore hamla goríbolla, hátiyar ókkolor babote bout kessú goríbar asé, en óibo. Noile itar torfóttu aiyédde sátta mazé Amerika zaiyóre Donald Trump loi meeting gora foredde óile ki goríbo, onora to hoi faro. Ar musolman ziín asé, Arob dec asé, itarar kessú gunari goríbolla, dhoóñr loksan goríbolla báfibo de itara. Toi báin, hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí support gorí diba. Ar channel gán subscribe gorí support goríba. Toi bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Cúkuriya, onora bela comment gorónor zoriya beca beci kessú ulda fulda goré de asé. Añí hoi fari ziín ulda fulda goré de asé, une biri biri no sa báin. Eddur ma goli comment ekkán gorí din fake hóbor. Inge durot hoó de tar hóbor no sai na hoi fari. Kintu zun ze báin de asé foijjonto fatta sai zada asé na hoi fari. Cúkuriya onora dilor bútottu. Toi báin, hóbor de.